Memaafkan orang lain yang telah berbuat salah kepada kita, pada dasarnya telah tercipta kedamaian di hati kita sendiri. Bersamaan dengan lahirnya kesadaran dan keikhlasan, untuk melakukan pengakuan bahwa kita juga bersalah. Forgive mistakes. Forgiving others who have wronged us basically creates peace in our own hearts, along with the birth of awareness and sincerity to admit that we are also guilty. Machigaiを許す。私たちに不当な扱いをした他人を許すことは、基本的に私たち自身の心に平和をもたらします。それは、自分たちも罪を犯していることを認める意識と誠実さの誕生です。실수를 용서하다. 우리에게 잘못한 다른 사람을 용서하는 것은 기본적으로 우리 마음에 평화를 가져다 줍니다. 인식과 성실의 탄생과 함께 우리도 죄가 있음을 인정합니다.原谅错误，宽恕那些伤害过我们的人，基本上可以在我们自己的内心创造平安。随着意识和真诚的诞生，承认我们也有罪。Fouten vergeven. Het vergeven van anderen die ons onrecht hebben aangedaan, schept in feite vrede in ons eigen hart. Samen met de geboorte van bewustzijn en oprechtheid, om toe te geven dat wij ook schuldig zijn. Pardonner les erreurs. Pardonner aux autres qui nous ont fait du tort crée fondamentalement la paix dans nos propres cœurs, avec la naissance de la conscience et de la sincérité. Pour admettre que nous sommes également coupables. Memaafkan kesalahan. Memaafkan orang lain yang telah berbuat salah kepada kita, pada dasarnya telah tercipta kedamaian di hati kita sendiri. Bersamaan dengan lahirnya kesadaran dan keikhlasan, untuk melakukan pengakuan bahwa kita juga bersalah. Forgive mistakes. Forgiving others who have wronged us
basically creates peace in our own hearts, along with the birth of awareness and sincerity, to admit that we are also guilty. Machigaiを許す。私たちに不当な扱いをした他人を許すことは、基本的に私たち自身の心に平和をもたらします。それは、自分たちも罪を犯していることを認める意識と誠実さの誕生です。실수를 용서하다. 우리에게 잘못한 다른 사람을 용서하는 것은 기본적으로 우리 마음에 평화를 가져다 줍니다. 인식과 성실의 탄생과 함께 우리도 죄가 있음을 인정합니다. "原谅错误，宽恕那些伤害过我们的人，基本上可以在我们自己的内心创造平安。随着意识和真诚的诞生，承认我们也有罪。Fouten vergeven. Het vergeven van anderen die ons onrecht hebben aangedaan, schept in feite vrede in ons eigen hart. Samen met de geboorte van bewustzijn en oprechtheid, om toe te geven dat wij ook schuldig zijn. Pardonnez les erreurs. Pardonner aux autres qui nous ont fait du tort crée fondamentalement la paix dans nos propres cœurs, avec la naissance de la conscience et de la sincérité. Pour admettre que nous sommes également coupables. Memaafkan kesalahan. Memaafkan orang lain yang telah berbuat salah kepada kita, pada dasarnya telah tercipta kedamaian di hati kita sendiri. Bersamaan dengan lahirnya kesadaran dan keikhlasan, untuk melakukan pengakuan bahwa kita juga bersalah. Forgive mistakes. Forgiving others who have wronged us basically creates peace in our own hearts, along with the birth of awareness and sincerity, to admit that we are also guilty. Machigaiを許す。私たちに不当な扱いをした他人を許すことは、基本的に私たち自身の心に平和をもたらします。
それは自分たちも罪を犯していることを認める意識と誠実さの誕生です。실수를 용서하다. 우리에게 잘못한 다른 사람을 용서하는 것은 기본적으로 우리 마음에 평화를 가져다 줍니다. 인식과 성실의 탄생과 함께 우리도 죄가 있음을 인정합니다.原谅错误，宽恕那些伤害过我们的人，基本上可以在我们自己的内心创造平安。随着意识和真诚的诞生，承认我们也有罪。Fouten vergeven. Het vergeven van anderen die ons onrecht hebben aangedaan, schept in feite vrede in ons eigen hart. Samen met de geboorte van bewustzijn en oprechtheid, om toe te geven dat wij ook schuldig zijn. Pardonnez les erreurs. Pardonner aux autres qui nous ont fait du tort crée fondamentalement la paix dans nos propres cœurs, avec la naissance de la conscience et de la sincérité. Pour admettre que nous sommes également coupables. Memaafkan kesalahan. Memaafkan orang lain yang telah berbuat salah kepada kita, pada dasarnya telah tercipta kedamaian di hati kita sendiri. Bersamaan dengan lahirnya kesadaran dan keikhlasan, untuk melakukan pengakuan bahwa kita juga bersalah. Forgive mistakes. Forgiving others who have wronged us basically creates peace in our own hearts, along with the birth of awareness and sincerity, to admit that we are also guilty. Machigaiを許す。私たちに不当な扱いをした他人を許すことは、基本的に私たち自身の心に平和をもたらします。それは、自分たちも罪を犯していることを認める意識と誠実さの誕生です。실수를 용서하다. 우리에게 잘못한 다른 사람을 용서하는 것은 기본적으로 우리 마음에 평화를 가져다 줍니다.
인식과 성실의 탄생과 함께 우리도 죄가 있음을 인정합니다.原谅错误，宽恕那些伤害过我们的人，基本上可以在我们自己的内心创造平安。随着意识和真诚的诞生，承认我们也有罪。Fouten vergeven. Het vergeven van anderen die ons onrecht hebben aangedaan, schept in feite vrede in ons eigen hart. Samen met de geboorte van bewustzijn en oprechtheid, om toe te geven dat wij ook schuldig zijn. Pardonnez les erreurs. Pardonner aux autres qui nous ont fait du tort crée fondamentalement la paix dans nos propres cœurs, avec la naissance de la conscience et de la sincérité. Pour admettre que nous sommes également coupables. Memaafkan kesalahan. Memaafkan orang lain yang telah berbuat salah kepada kita, pada dasarnya telah tercipta kedamaian di hati kita sendiri. Bersamaan dengan lahirnya kesadaran dan keikhlasan, untuk melakukan pengakuan bahwa kita juga bersalah. Forgive mistakes. Forgiving others who have wronged us basically creates peace in our own hearts, along with the birth of awareness and sincerity, to admit that we are also guilty. Machigaiを許す。私たちに不当な扱いをした他人を許すことは、基本的に私たち自身の心に平和をもたらします。それは、自分たちも罪を犯していることを認める意識と誠実さの誕生です。실수를 용서하다. 우리에게 잘못한 다른 사람을 용서하는 것은 기본적으로 우리 마음에 평화를 가져다 줍니다. 인식과 성실의 탄생과 함께 우리도 죄가 있음을 인정합니다.原谅错误，宽恕那些